тир аялар, къе чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондиз мугьманар атанва Урусатрин шегьеррай. Чи район Дагъустанда виридалайни гуьрчег, чӀехи районрикай сад я. Атанвай мугьманриз чи райондин халкь квел машгъул ятӀа, абурун ере-бине, яшайиш чириз кӀанзава. Сиягьатчийрал гьар жуьредин манийвилер гьалтзава. Абур гьалун паталди, аялар, чна абуруз куьмек гудани? Гуда, чун гьазур я. Чан чи сиягьатчияр, чна чи сиягьат башламишзава. Ассаламу алейкум! Ва алейкум салам! Гьуьрметлу чубан, чун сиягьатчияр я, Урусатрин шегьердай атанвайди. Гьуьрметлу чубан, чаз куьмек це сиягьат ийиз. Башуьсте, зи мугьманар, за квез зи лайлахар къалурда, зи дустар чубанрихъ галаз танишарда. Буюр, тӀалабда, и дагъларай виниз хкаж хьун. Гьуьрметлу мугьманар, дагъларилай виниз хкаж хьун паталди чна ихьтин гафар лагьана кӀанда. Куьн гьазур яни? Дагъларилай, кӀамарилай, къванерилай, тарарилай, къул-кусрин кӀенерикай, шамагъардин мекъверикай. Ингье дагълар вилик ква, экъечӀна кир килиг ква. Чубанрин кьуьл. жедай. Ихьтин гепеяр чимивал хуьн патал ишлемишдай. Гепеяр храдайла, гьевес гена хкаж хьун патал манияр язава. Дигиш ийиз хьанвач верам цуькверин, я вахтунва йигехьтин викӀегьдин, куквар вегьез цӀарай тупӀун рикӀерин, гелер ама халичда рехи тир. Сагърай, гебечияр! Я аялар, яраб чун гьиниз атанвайди ятӀа? Ибур вуч ширин няметар я? Салам алейк, азиз мугьманар! Алейкум салам! Зун багъванчи я. Буюр, ша зи багъдиз, азиз мугьманар. Чи район девлетлу я емишрин, майвайрал. Ичер, уьзуьмар, чуьхверар, вич кӀандатӀа рикӀиз лагь. Ша дагърайриз, азиз дустар, цуьк акъудна гуьзерда, кьабулда куьн хуш вирида, куьн атунихъ цӀигерда. ЦӀипи цӀар гвай рушарин кьуьл. Чухсагъул, чан багъманчи. Ваз бегьерар бул хьурай, сагърай вун. Несилри ви къачур чешне, гьуьрметлутӀар кьуна вине, Сулеймана тунвай гьеле, багьа чаз ви тӀвар, район. Нариман хва, аваз кьиле, физва вилик вун дуьз рекье, нетижаяр еке-еке, мадни хьурай вахъ чи район. Чи район лап чӀехи я. Гьавиляй, аялар, чавай са юкъуз сиягьат авуна чи райондихъ галаз таниш жез агакьдач, куьнни галат хьанва. Чна исятда Руслан Шейдаева гуьзел сесиналди кӀелзавай Медет Арзуманован «Амукьда зи халкь» шиирдихъ яб гуда ва слайдриз килигда. Буюр. Кьулан вацӀуз сел атана, муькъвер вири тухвайтӀани, и гьал акур чи дидейри рехи чӀарар чухвайтӀани, алим, шаир ватан такваз гъетерикай рахайтӀани, кхьей яцӀу ктабрай ваз агъзур гъалат жагъайтӀани, ви вилери кьатӀун тийиз дустни душман садайтӀани, дустари ви кӀвач эгъуьниз душманри ваз седайтӀани, амукьда зи халкь. Хажалатарал тӀуш хьана, дерт-гъамуна кайитӀани, хайи цавун тагъдай гъетер къванер хьана къвайитӀани, кьилиз физ чи мурадри рикӀиз азаб гайитӀани, чун къуватдай аватнамаз гьикьван пелеш хьайитӀани, вил акъудна Саидан хьиз, хирез кьелер цвайитӀани, амукьда зи халкь. Чи дагъларин агъуз тежер такабур кьил тикзамай кьван, кутан тийиз хайи, тахай, чна чаз чан рикӀзамай кьван, лекьрел элкъвез лезги хчи лув ахъайдай дем амай кьван, чи гетӀейра тугъ амай кьван, чи пӀекьейра жем амай кьван, чахъ кьуьгъуьрдиз вегьин патал сагъаб къуьлуьн тум амай кьван, чи хьрара цӀай амай кьван, чи чурмакьра гум амай кьван, амукьда зи халкь. Къенин чи сеят чна акьалтӀарзава. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондихъ галаз чун мугьманар таниш хьанвайди чаз аквазва. Азиз тир мугьманар, квез бегенмиш хьанвани? За еке умуд кутазва, къенин сеятда квез райондикай гзаф менфятлу чирвилер ганвайди ва куьн чӀехи хьайила, куьнени чи район гуьрчегариз куьмек гудайди.